Millegipärast tekitatud kujutelma asemel kahest kolmest viimsest mohikaanlasest rongireisijast ootas meid täiesti suvalisel argipäeval Riisipere jaama sees küllaltki arvukas reisijate summ. Ja siin lõpevad ka kogu maailmas tunnustatud raudtee-eelised. Võimalus matkagrupil näiteks jalgrataste ja seljakottidega sõita, võimalus suure pagasiga sõita, võimalus noorel emal lapse vankriga reisida, võimalus lihtsalt tamburis jalga sirutamas käia või suitsu teha ja paljud-paljud muud võimalused. Ja siit algab ka meie tundeline teekond Haapsalu poole, muuseas nagu bussilgi, mis kõikidesse jaamadesse sisse ei keera.